Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo n wass-agi, aytmaten, ad d-nemmeslay ɣef terbaɛt n la JSK, imi nwala-d iḍelli le déplacement n l'équipe-nneɣ akken ad ruḥen ad qablen tarbaɛt-agi n Taraǧi Tunusi di la Champions League africaine. Tarbaɛt-nneɣ texṣer s yiwen iswi ar yiwen, d ṣṣeḥ, mais zemren yimyuraren-agi ad xedmen, aytmaten, ul akken ad uɣalen s la qualification, ncallah, ar tmurt-nneɣ. Xaṭer les supporters iḍelli ssufrin, aytmaten, di les frontières akken ad ɛeddin ar tmurt-agi n Tunes ad walin timlilit, mais dépassin, aytmaten, 4000 supporters i yedéplacin ad ɛawnen les joueurs-agi. Ncallah tura les joueurs-agi ad qeyymen cwiya asupporter-agi i iɛetben mliḥ mliḥ, surtout aseggas-agi, anda ara yettdéplaci, yedda akked yimyurar-agi, yettɛawan l'équipe-agi-nni. Xas akken nemmeslay-d yumayen neɣ ḍrant-d kra n leḥwayeǧ di stade ur laqent ara, mais les supporters n terbaɛt n la JSK daymen, aytmaten, fidèles, daymen ttɛawanen l'équipe-agi di les moments difficiles, aytmaten. Ṛṛaḥi-agi truḥ terbaɛt n la JSK, yegla-d s kra n les déclarations anda d-imeslay l'entraîneur Miloud Ḥemdi. Miloud Ḥemdi, am akken twalam ussan iɛeddan, yeǧǧa l'équipe, aytmaten, iruḥ ɣer Fransa, yeǧǧa l'équipe ttuntrinin akked le staff kan, mais netta ulac-it. D annect-agi d-ixedmen kra les problèmes, nnan-ak Ḥemdi ad ikiti tarbaɛt n la JSK, acuɣer? Axaṭer la direction n Yazid Yaricin, aytmaten, i yedémissionnin acḥal n tikkelt, ur s-fkin ara autorisation akken asleɣmay-agi ad iruḥ, aytmaten, mais netta iruḥ di lɣerḍ uqerruy-is. D annect-agi i yeǧǧan aṭas n yimdanen ttmeslayen-d ɣef ṛṛḥil-agi n Miloud Ḥemdi, mais Miloud Ḥemdi mazal-it yettkemmil ɣef uqerruy n terbaɛt n la JSK. Ad d-nsel, aytmaten, i les déclarations-agi n Miloud Ḥemdi, mi i yedéplaci iḍelli ar Tunes. Moi, je vais au bout de ma mission. Tant qu'on me dit rien, je vais au bout de ma mission avec mon staff. On n'est pas des lâcheurs. On connaît le travail qu'on est en train de faire avec le groupe. Voilà, il y a beaucoup de gens, je le répète, qui font du mal à ce club, et gratuitement en plus. C'est pas bien. C'est pas bien. Et c'est des gens qui sont jamais au stade. Ils viennent jamais à l'entraînement. Toute la semaine, ils savent pas ce qui se passe. Et ils parlent derrière leur ordinateur. C'est fatigant. C'est fatigant. Mais moi, je suis pas un lâcheur avec mon staff. Tant que ma direction ne nous dit rien, on est en poste et on continue et on lâchera rien. C'est ma mentalité de coach et de compétiteur. Am akka teslam, ay atmaten, ak qqaren kini ur sɛiɣ d acu i d-iwwḍen. La ccarika-agi n Mobilis ssawlen-as akken ad ifsex leɛqed-is, la la direction-agi n Yazid Yarican mmeslayen akk l'entraîneur-agi akken ad ikiti tarbaɛt n la JSK. Tura, aniwa i iheddren ṣṣeḥ, aniwa i yeskiddiben dagini? Wellah, ay atmaten, ma zemreɣ ad wen-jujiɣ, xaṭer tant que ur neẓra ara awalen-nneɣ, ur nezmir ara ad d-nini lḥaǧa neɣ ad d-nger lbaṭel ɣef yimdanen, ay atmaten. Tura, est-ce que ssawlen-as neɣ ur ssawlen ara, xaṭer aṭas n wawal i d-ittmeslayen ɣef l'entraîneur-agi. Nnan-ak timlilit taneggarut ara yeǧǧen asleɣmay-agi Miloud Ḥemdi ad ikiti tarbaɛt n la JSK. Mais même nekkini hedreɣ-d ɣef annect-agi. Donc, akka qqaren netta yiwen ur yi-d-yenni ara, nekk aql-i ad ttkemmileɣ lxedma-w. Même les déclarations nniḍen diɣen, tura ad d-mmeslayeɣ fell-asent, anda d-yenna, yenna-yak nekkini, ay atmaten, mačči d Harry Potter akken ad izmireɣ ad bdileɣ tarbaɛt n la JSK 4 mois, ay atmaten. Mais les déclarations-agi, ẓriɣ d acu ara ḥussen yimyuraren-agi. Am akken ten-yerẓa Ɛemrani, i ten-yerẓa Yazid Yarican, i ten-yettruẓu diɣ usleɣmay-agi Miloud Ḥemdi. Xaṭer tura ma d-tiniḍ nekkini, mačči d Harry Potter akken ad bdiɣ l'équipe di 4 cchur. Llan les entraîneurs, ay atmaten, beddlen igemmaḍ les équipes, mačči kan di 4 cchur, zemreɣ ad k-d-iniɣ di 4 jours beddlen les résultats n terbuyaɛ-nsen. Mais wagi atan 4 mois, 4 mois, a Ḥemdi, aql-ik terkiḍ di terbaɛt n la JSK. Normalement tura, même taqbaylit ad tt-theddreḍ. 4 mois aṭas, ay atmaten, i l'équipe mazal ur d-yufi ara 11 type, ay atmaten, plus changement chaque fois, ay atmaten. Ur yufi ara iman-is l'entraîneur-agi xerṣum di championnat, xaṭer la compétition tafriqit d imferrǧen n terbaɛt n la JSK, am akken i wen-d-nniɣ, i tt-id-iwwin akked imyurar-agi leɛben sans pression, ay atmaten. Xaṭer ma tuɣal-d le championnat, imyuraren-agi sɛan la pression d tameqqrant, imyuraren leɛben ɣef le maintien, tirbuyaɛ akk tessiyit akken ad awint le podium, tirbuyaɛ tessiyit ad qqiment deg uḥric amezwaru, tirbuyaɛ tessiyit akken ad tṣebḥent gar imezwura bac ad leɛbent la Champions League africaine. Ça veut dire championnat temxalaf, ay atmaten, ɣef la compétition-agi tafriqit, xas akka le titre-agi la compétition tafriqit, niveau-ines, ay atmaten, meqqer ɣef championnat, mais ariḍa ur nufi ara iman-nneɣ di championnat. Ḥemdi i k-yennan nekkini mačči d Harry Potter, akken d-yerna i d-yenna yiwet lḥaǧa ur yi-teɛǧib ara deg usleɣmay-agi, anda ur yeṭṭif ara, ay atmaten, la responsabilité, yenna-yak nekkni akked le staff ur nesɛi ara ḥetta la responsabilité di les résultats-agi. i txeddem l'équipe terbaɛt n la JSK, nekk ur tesɛiḍ ara la responsabilité. Yarican ur yesɛi ara la responsabilité, kunwi ur tesɛim ara la responsabilité. Aniwa ihi i yesɛan la responsabilité? Aniwa i yesselḥawen tarbaɛt n la JSK di les moments-agi? Aniwa i tt-ittjirin, aytmaten, ma mačči d kunwi, aniwa i tt-isselḥawen? Ḥemdi diɣen yenna-yak, nekk ur ttaǧǧaɣ ara l'équipe, am akka teslam tura. Yenna-yak deffir temlilit-agi n Taraǧi, aṭas i k-iqqaren ad iruḥ. Mais netta yenna-yak ad kemmleɣ, xaṭer ur sɛiɣ d acu i yi-d-iwwḍen, aytmaten. Voilà, ha-tt-an ihi tiyita nniḍen i terbaɛt n la JSK, xaṭer chaque fois tteffɣen-d lehdur sya u sya, imi ṣṣeḥ, aytmaten, ur ten-nwala ara. Ad d-nuɣal ar lḥaǧa nniḍen diɣ très important, xaṭer aṭas n les déclarations, aytmaten, asmi tella terbaɛt n la JSK bien, ad xedmen les selfies, ara ttfuṭin, taḍsa. Ass-agi tura, mi tarbaɛt n la JSK attan di les moments difficiles, plus les supporters tura xeddmen la pression, anda tella la direction-agi, anda tella lxedma n la direction-agi, anda tella l'entraîneur-agi, acuɣer i ɣ-teǧǧan ami tura. Xaṭer déjà, yumayen meslayeɣ-awen-d, nniɣ-awen-d, xaṭer aṭas i d-yennan timlilit taneggarut i usleɣmay-agi Milud Ḥemdi, ad tili contre Taraǧi. Nniɣ-awen-d, ma tekksen l'entraîneur-agi, acuɣer ara t-ǧǧen ad ikemmel timlilit-agi n Taraǧi Tunusi? Ma d agella netta yeẓra belli t-kksen, acuɣer ara t-ǧǧen netta ad ikemmel timlilit-agi? Plus, netta ur yettɣama ara, aytmaten, deg winat, ur yettɣama ara di le banc. Kif kif, iwacu ma t-ǧǧen? Ça veut dire, aytmaten, nekk icba-yi-d Rebbi ma kac menha, ur ssawyen, ur mmeslayen yid-s, wayk. Xaṭer aṭas n lehdur i yellan ɣef Buzidi, aṭas n lehdur i yellan ɣef Madwi, aṭas n lehdur i yellan ɣef Ben Ṣafi. Mi ara nettwali akkagi, ad naf kullec di lekdeb, aytmaten. Xaṭer tura ad tekkseḍ l'entraîneur, ma tdécidiḍ ad tekkseḍ, ad tekkseḍ uqbel timlilit-agi n Taraǧi. Acuɣer ad teǧǧeḍ netta di le banc i yettɣama? D acu ara k-d-yernu? Ad twalim belli d acu ara k-d-yernu, ulac acu ara k-d-yernu. Meqqar-ik ad tekksem uqbel. Ur ttaǧǧam ara ad yesselḥu timlilit-agi n Taraǧi. Mais, am akka wen-d-yenna, yiwen ur s-issawel ara, yiwen ur yehdir ara yid-s, ça veut dire ad ikemmel, aytmaten. Wagi, ad d-nuɣal, nniɣ-awen-d ar Azwaw. Twalam les déclarations-nsen, asmi txeddmen les selfies, ferḥen, akka, la JSK bien. Asmi teɣli tura, ad twalim les résultats, ulac, ur zmiren ad tt-id-sellken, ur zmiren ara ad xedmen. Ad k-iqqar Pérez, le président n Real Madrid, ur sɛi d acu i yezmer ad ixdem, aytmaten, les dettes de crédit, ssawḍent-d 180 melyar, aytmaten, asmi d-ruḥen, ulac le chiffre-agi, tura atan 180 melyar, nekk zemreɣ ad wen-d-iniɣ dépassé-t, axaṭer la vidéo-nni taneggarut n Meftaḥ Ḥanin, anda d-yenna belli ṣerfen 120 melyar, aytmaten, di 2 mois. D annect-agi i yeǧǧan les bilans-agi-nsen ad ɛeṭṭin, axaṭer amer d la direction i ixeddmen ṣṣfa d nniya, d acu ara yeǧǧen les bilans, aytmaten, n 2021 ad qqimen ar tura, ar 2023, mazal ur d-ffiɣen ara. Dagi kan ad teẓrem belli d lxaluṭa, aytmaten. Ini-ak nekkini sɛiɣ 203 millions lqima les actions-agi i yesɛa di terbaɛt n la JSK, ini-ak nekkini ad t-muddeɣ neɣ ad t-ǧǧeɣ i terbaɛt n la JSK. Yenna-yas ujournaliste-nni, ma teǧǧiḍ i Mobilis neɣ i winat, yenna-yas kif kif, la JSK d Mobilis neɣ kif kif. Mais, ad d-iniɣ belli mačči kif kif, axaṭer Mobilis-agi mazal ur d-iban wara. Amek yumayna, la vidéo-nni n yumayna, tmeslayem-d akken Mobilis mi ara d-tas, ad taɣ les actions. Mbeɛd Ǧaɛfer Ayt Mulud iruḥ ɣer lbilad, yesteqsa-t ujournaliste-nni, yenna-yas: "Est-ce que les actions-agi-nwen ad t-tefkem neɣ ad t-tessenzem?" Yenna-yas: "Ariḍ ur nehdir ara d Mobilis ɣef annect-agi." Déjà msefhamen uqbel, mi tt-yesteqsa, yenna-yas: "Ur nehdir ara ɣef annect-agi." Ça veut dire ur yeẓri ara, maɛlic. Mbeɛd yumayen ak-qqaren Mobilis tuɣ 75%. Imi tuɣ 75%, amek i k-iqqar tura wagi ad t-ǧǧeɣ neɣ ad t-muddeɣ neɣ ẓriɣ ara nekkini ad t-zzenzeɣ neɣ. Yak normalement ma fran-tt d Mobilis-agi, anda mazal-it diɣen, mazal sɛan diɣ les actions di terbaɛt n la JSK, ur nefhim acemma. Ma 75% ad teqqim 30% aytmaten neɣ 20%. Neɣ wen-d-iniɣ d lxaluṭa. Tura ak-iqqar Mobilis-agi, mi ara d-iruḥ kullec ad yefru. Ça veut dire aytmaten mazal ur d-iruḥ ara, xaṭer aṭas n yemdanen i yesteqsayen. Mobilis-agi ay kun-d-tusa d ṣṣeḥ teṭṭef ay atmaten la JSK, tili mačči akkagi, tili imdanen-agi ad ten-tesqerqer, ad ten-tḍeqqer ar berra, ad ruḥen. Xaṭer les supporters ass-agi ad ssawalen changement bac ad tebdi terbaɛt n la JSK, ad tt-id-nṣubi, ad teqqim deg uḥric amezwaru, nutni ara ttkemmilen lxedma-nsen. Amer d Mobilis i yellan, ur tesmeḥsis ara i les supporters n terbaɛt n la JSK, dɣa ur txeddem ara changement. Ad wen-d-rnuɣ yiwet diɣ, ilaq ad teskecmem lmux-nwen diɣen mliḥ mliḥ. Mobilis-agi aytmaten ur tettruḥ ara ad teṭṭef terbaɛt n la JSK di deuxième division. Tagi ar tt lmux-nwen. Ur tesɛi d acu lfayda i tesɛa ma teɣli terbaɛt n la JSK ar deuxième division. Nettat ma truḥ-d, ilaq ad teṭṭef terbaɛt n la JSK ad teqqim di première division. Ma tɣeyyer deuxième division, d acu ara tleɛb terbaɛt n la JSK? Ad tleɛb ɣef championnat, neɣ ad tleɛb bac ad dayen, neɣ ad tleɛb ɣef wacu ad tleɛb? Neɣ ad tleɛb ɣef la Coupe d'Algérie, neɣ ɣef wacu? Tagi xedmet-tt dagi, Mobilis ur tettruḥ ara ma d agla terbaɛt n la JSK di deuxième division. Terbaɛt n la JSK ilaq ad teqqim di première division, plus le stade dagi ajdid ad yili, ad yili leḥwayeǧ nniḍen bac ad d-tas Mobilis. Ma kan akka, xaṭi. Anda d-yenna di Azwaw aytmaten, yella yak les actionnaires-agi ugin ad ruḥen. Voilà. Asmi i ten-id-sken akken ageffur yekkat aytmaten, nutni ruḥen-d akk s ssiwanat, d imɣaren merra, les retraités merra, wwin aṭas ɣef terbaɛt n la JSK, aṭas i refden ɣef uqerruy terbaɛt n la JSK. Nwala-ten-id aytmaten, ruḥen-d, acḥal yid-sen, 14 neɣ di 15 neɣ ur wwiḍen ara. Ad ttnigusiyen aytmaten ɣef terbaɛt n la JSK, zzenzen les actions neɣ ferḥen merra. Nnan-d belli zzenzen les actions-nsen neɣ fkan-tent i Mobilis, mi ass-agi ugin ad ruḥen. Acuɣer ugin ad ruḥen? Yak fkan les actions-nsen neɣ zzenzen-t, akka i d-qqaren. Acuɣer ugin ad ruḥen? D ccwa kan, neɣ amek? Atan, s-id-yennan. Yenna-yak diɣen, ur sɛiɣ wi ɣ-iɛawnen aytmaten. Yenna-yak ḥaca yiwen l'actionnaire i ɣ-iɛawnen. Lɛar di lɛib déjà, awal-agi ad t-id-yini, parce que l'actionnaire-agi yella d ameddakel-nsen aytmaten. Ɛyu xeddmen-d les selfies, ɛyu ttfuṭin-d yid-s, lferḥ d ameqqran. Mais bac, même isem-is i t-id-rran ara, un actionnaire qerriḥ mliḥ mliḥ. Un actionnaire-agi aytmaten d Ɛacur Cellul, Ɛacur Cellul i yefkan l'hôtel-ines, i iɛawnen tarbaɛt n la JSK, i iɛawen la direction n Crif Mellal, i ibedden akk la direction-agi, xas akkenni aṭas i yellan contre annect-agi, xaṭer yettɛawan imdanen ur ḥemmlen ara l'équipe, d wagi i d le piège-agi i yeɣli, mais netta yexdem s wul-is aytmaten, iɛawen l'équipe-agi. D acu nutni teẓram d acu ɣedren-t aytmaten, déjà bac ad skecmen actionnaire bessif aytmaten, xas akken yefka-d, xas akken, ass-agi ad d-tiniḍ ḥaca yiwen un actionnaire i ɣ-iɛawnen, même ur d-yerri ara isem-is, zik yeqqar-as Dda Ɛacur, mais ad nwali belli bugar-asen aytmaten déjà ur ttemsefhamen ara. Da amdan-agi yefka l'hôtel-ines, yefka iɛawen l'équipe, ixelleṣ imyurar, yefka, yefka aytmaten. Ass-agi, même isem-is ur t-id-yudir ara. Yenna-yak tura nraǧu le 6-agi ad d-tas Mobilis, ad yili ubeddel aytmaten. Ṣafi le 6-agi nekk ɛla ḥsab lefhama i fehmeɣ. Le 6-agi d wamek ad décider Mobilis, azekka ad d-tas ar terbaɛt n la JSK neɣ xaṭi. Nekkni nettraǧu le 6-agi ad yili ubeddel. Mobilis-agi ad d-tawi imdanen ara ixedmen di l'équipe, ad d-tawi imdanen ara yeǧǧen tarbaɛt n la JSK di première division. Nekk ɛla ḥsab lefhama-agi fehmeɣ, ɛla ḥsab lehdur-agi, le 6-agi Mobilis ad tdisidi azekka ad tungaji ad tekcem ar la JSK neɣ xaṭi. Nekk akka i fehmeɣ aytmaten, xaṭer Mobilis-agi deg wasmi i t-xedmen qinni, deg wass-n ur iban lexbar fell-as, balak jebden iman-nsen aytmaten, xaṭer imdanen-agi d nutni i yettkemmilen di l'équipe, ur jbiden ara iman-nsen, xaṭer nnan-ak ma ad d-truḥ Mobilis nekkni ad nekkiti, nutni mazal-iten, ak iqqar ad d-truḥ Mobilis ad nruḥ akk, xaṭer d annect-agi ad ttdumundin les supporters n terbaɛt n la JSK, anda d-yenna belli, nnan-aɣ-d belli les actionnaires-agi yiwen ur yettɣama ara, netta yenna-t-id s uqemmuc-is aytmaten, la télé déclaration-ines, mais normalement les supporters acḥal-agi i wen-d-qqaren ruḥet, normalement ad truḥem, mais kunwi teqqimem, ad teqqarem ma tfuk la saison bac ad truḥem. Ça veut dire aytmaten kunwi ur tḥemmlem ara tarbaɛt n la JSK imdanen-agi, wigi bɣan ad tt-ɣeḍyen, wigi bɣan ad tt-awin ar deuxième division, anda les supporters ad ttɛeggiḍen bac ad kkiten l'équipe-agi, nutni ara ttkemmilen normal, ur sɛiɣ d acu i ten-iwwḍen aytmaten. D tigi i d les déclarations n Milud Ḥemdi akk d Racid Azwaw aytmaten, Racid Azwaw i d-ikecmen aytmaten s 100 imelyunen, yerna mačči d lǧib-is i t-ixelleṣ, d Ḥennaci fell-as yeɛfu Rebbi, i ixellṣen, yeskcem-iten-id ar l'équipe. Ass-agi yenna-yak ad semḥeɣ di 203 millions-agi, l'équivalent n winat, les actions i yesɛa di terbaɛt n la JSK, ad t-ǧǧeɣ neɣ ad t-zzenzneɣ. Xaṭer normalement lehdur-agi yenna-ten-id acḥal ayagi yettmeslay-d fell-asen, mais aql-aɣ di 2023, ur sɛiɣ d acu d-illan aytmaten. D aɣebbar s allen, ḥaca lektubat ɣef iferǧen tarbaɛt n la JSK. Bac ad grasin aṭas n lweqt aytmaten, ad ḍemɛen akken balak la compétition-agi tafriqit ad sbeɛden deg-s. Match n wass-a aytmaten aṭas n leḥwayeǧ ad d-isban anda tleḥḥu terbaɛt n la JSK, est-ce que tezmer ad tkemmel akka neɣ ad tbeddel neɣ ur neẓri ara d acu ara d-yilin. Nettmenni akken les joueurs-agi, ncallah, ad ɣ-d-awin la victoire aytmaten, les supporters-agi, xaṭer nḥafen aytmaten, les supporters ɛetben mliḥ mliḥ. Wigi ara tettwalim les déplacements-nsen d Européens, les déplacements-nsen ur yesseɛyaw ara, mi ara tettwalim imferǧen n terbaɛt n la JSK ttdiplasin, iberdan, kullec, agras i la JSK, agras i imyurar-agi, imala ilaq ad xedmen ula aytmaten, ad ɣ-d-awin rrbeḥ, ncallah, zdat terbaɛt-agi n Ttaraǧi. Tarbaɛt n Ttaraǧi ur leɛben ara sin yemyurar aytmaten, ssebba akken blisin. Ben Ɛeyyada aytmaten yeblisi, netta ad ixdem l'opération, nettmenni-as ncallah ad d-yuɣal s lɛejlan l'équipe-agi-ines. Wagi kan ihi i d la vidéo n wass-agi aytmaten, nettmenni-awen lxir d lehna ncallah, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef le soutien-nwen, xas akken llan kra aytmaten, les commentaires-nsen zéro, ad t-id-iniɣ dagi kan, les commentaires zéro, anda keččini a bnadem, ad s-tiniḍ keččini d cciṭan, icebba-yi-d Rebbi lehdur-agi, a Rebbi subḥanu, ur ten-ifeqq ara aytmaten. Tanemmirt-nwen, à la prochaine vidéo, ncallah, thellat deg iman-nwen.